Kitabu cha Zakaria mlangoni wa 4. Kiguzo cha dhahabu cha kuikira mataa. Ye malaika ya msumurana amakiuya na kinila musere mtuarie usinzizini akinuza kiamba. Unaona noni nikimzigiza nikimwamba lola ninaona kiguzo cha kuikira mataa cha dhahabu tuhu na zuluza na kibakuli na mataa mafungahe na kila tari na hatu hakuongezera thambi fungahe na kandazana mizeituni miri mwenga umkono wa kura wacho kibakuli na mwingine mkono wa kumotso. Baini kimuze malaikari sumurana amini kingwamba. Vino beni noni bwana wangu. Ya malaikari ya nenana amakini zigiza kiamba. Yani kumanya kala vivi ni noni ni kiamba hata bule bwana wangu. Bae kinamba riri ni neno ra bwana kwa Zerubabeli. Siko wadimi hedu kwa nguvu ila ni kwa roho wangu. Bwana majeshi ya namba. Ukituchani hewe mrima mbomu. Uoze tambaraza mbele ya Zerubabeli na uondaramboza roi werazulu kamare. Na njerejere na kwamba mlunguri hase Bonyana nira bwana rikinizira kwamba mikono ya Zerubabeli ize kamisi nje ya nyumba hii kiza mikono yende imarigiza na wonda manya ukala bona majeshi ndende duhuma kwenu ni ana kuvudhaye siku ya mautumatite atumandafa hiroma ndiho mwana Zerubabeli azagwirira kabiro gaga matamafunga hendo gago matsoga bwana gadengerekago insi yose gonyani kimuze malaika nikingwamba ina mizeituni miririyo mkono wa kuria na wakumoswa cha kiguzo cha kuikira mataa manaye ni noni nikimuza kahere nikingwamba vino vita hivi irisho mizeituni virisho kandakanayo miriza miri ya dhahabu imbozo ya mafuha garangi ya dhahabu manaye ni noni akinizigiza kinamba kwani kumanya vinoni noni nikingwamba hata bule bwana wangu baya kiamba ani watu airi mareha kwa mafuha mahumikire bwana wa ulimwengu wose.